Yaye. Nomete buna gutara amakori negente ekibe sana. Muchina tari buya. Tari buya no chisokoro ya nankaneti. Amakori no amabonsi pia gokorekanira. Nona ntia una ukane. Kero monte yani ngote nomete buna uyonde bochaberi. Ende rio mwana uri abwato mutangano yare tulikuri. Makori me. Likori ne amakori namabe. Kwanera wake chike kona goncha kore. Amakori namabe tigango kani. Tigabe serious. Namabe no uyonde yafa rio makori. Orira yange na rochali stokora enda. Refe ngo tunangente tulikuri. Ibi no bamubwaterete galda bakamutinda bakamubete meyo agakwa. Tubona ndo chimuntu nando chendo chino turasie pale para bono nchomete ngwa ke saumbu yote pale ntambe kija toje sagweta amakuru. Ade turambure tuna chichika yabe yani ebengari nari umuntu atari kwebisa none iri korani yanto gete kenyoro gete bono ibete gochapinende muka iyende nande otenyi gwete no mwangi nere ibora ntongena arakintangire mete kuchabura bisebe ntubya style gete akinti yango tabi jenebe yeri tuko njena ne yeri tuko onyerochi ukorera 3D uchabe no mokongu achigotware yani molitoyo kamwana ukabiri ina amakori mere tunande neno kwa kana amakori ya kaere haro anyori ne egesenkeri keri yani chite bimoda bya usonya no mongao ogoche sana boshabiro kunya no mongao anyo no muturete omwe atori au chazure class gete kera kuchesoro mete giche kungo matinina ki abaturete n'abasani bane agende atake ko konsibyo buru mabono bere ko uretu tukura muturete bona muturete makorire nkoro abanjomete ndakuna karoche kare sana nokorera ngote oche wiki eli ntangani janga ndakuna karoche no mete eli ntari kukwana njengwana muchiko tabana mangana yo munyanjiro cyane chiko kwana nasitinga utemba ninga kwana chokole kenyeri kwana njomete ntara kwana naye kende ndora kwana no mete kirero ntara naye yanyu mangana yo njuma etinga chiko kwana Nchema una ruri segira kwenda ndare ntitinganti tikosengenya muna bene kalinga nalo lile ngoi uri kondo nendo mete korra mangana nochibo chabiri buna mutego nchendo chabana bali batatu nchomete nkora bono iriyo yonde nyanja manyore tabana utenchera muna muroche wiki ntangani kamote yabona isalinde bakabasala ngombale ngoro cha abamba batatu nchomete babalengo omuntu okubanye mangana bono agantigera obo banyobo nje bona bonkorora yakati go bani bono na bonkorera ndali eli ndagutira nazo busuma tembaka tabiri na kabe no tinanko na bongo kote night dress ya gosoji no tira na nkurigere liga na bongo tena next yanko nyoruru mwana no chakira mangana ya ntebitindi tayari nto mano mete na basani tole nto mana bono igene mitugwate sekenyore kembo chabiri otosoka tigara sigumana nende ukora watabe batombane kaka ukora twabire pi batabe batombane lakini ntuto wacha mbona anje ngoja kanyono muntu gwachibesa njobere ngoja kanyono muntu gwachibesa bado no manya tanda teri ya ngumbu njomete abantu gwachibesa bokana bako nchabature orende ngatabu chifu njomete bampiga ofyo orende chinga chinchiero mete ya ntiempi meta abantu bechibesa boka bantu bechibesa abantu abofyo ko bebe kinyoroiga bona abaturiti barambye akarende nyamba lyo fyofyo abaturiti matemba kwa chibesa nena kusema maintenance ndi nabukusema ekinyoro nabukusema bono ekingokora tigangende nimbwate date ya segete mudureti otomulisi tali omulisi bweka nto zatute tya sanga kekeranya abalisi na batikira ko lisi kanisa bana bachakira ko lisi ngondi kitira kanisa wana mangana ya njomete na banya no mulisi obwada baza ebinda squeeze bya ontole omulisi yako nyoro tikiro chakiro ko sali chichi kwere ngondi denga bana ribe bukwara mbiri ngondi emeko sira ochikorigi ayikorigi abo tikatiri osugurikane 99 ngondi ara tingo batira orenda buya abadali mbemboli lakini ngondi era ya ate ngondi etembirirwe n'okwemiri mete ngondi utiga mamiri ya dirimbo taso chitali asaro ongera kini bono ligero libuya nchabantu emonto ngwa no monto gai tali banta umeta buna gota wapushira abantu abali sana yanga ne kusakondama tena no mwanchini bwate kenyoreka